Jotono sari kaham friends rokno, tabuk khe chwng dukano phaijak, chini parani dukano, dara dukan rio para o. Hwnkhe chwng to bazar bai hachal hinkhe ba para o dukan tongmani belai khe hamsukha. Chwng bazar o thana hinkhe to thang phai 200 taka nango. Hwnkhe chwraini bo kwtwi kwrwi wng tongkha hinkhe ba bini bagwi chajani kwtwi rok nana phaimanta. Hwnkhe bo khe phung ai kheno mai bo chaya, biscuit rok chana sano hinkhe ba biscuit rok bo kwrwi kha bini, o bagwi no nana phaimani. Hwnkhe tabuk nalai tonglaio, bakery rok naidi kothok kothok jat se o jaga o chwng bo bakery rok bo nakha chwng bo, chwrai bakery khe hamjago hwnkhe tabuk khe dukan ni phaino Maggi songwi tongo chwraini banta, yang khe bo mai cooker kotorma mai kisa songwi tongo, maitok bai hinkhe mai pego hinwi songya ang tabuk. Hwnkhe tabuk khe bazar o thana bagwi ready wngjak. Next day ready wngwi lama o dek phai tong phaikha, chwraino tilangliya, nogo bo nograi phainai hinkhe ba dakti thangwi phainani hinwi lama o dek gari naising tong phaio. Hwnkhe nogo gari thangkha hinkhe gari khorang khna khe chwrai saimanwi phainai hinwi bono saimanya tei khe phaimani. Tabuk khe bazar o sokpai hinwi se ang hati rok khlai bai gari naising tongo, gari khe sokpaiya wngwi tongkha. Bazar o hinwi sago phai tongo hinwi sago phaiya wng tongrakha. Hwnkhe tabuk khe nogo phainai chwrai Maggi chana hinwi Maggi kwthwng bono tikhlai ma rio. Maggi kwthwng hwnkhe baske thokjago do, hwnkhe o bagwi no Maggi kwthwng charwi ma tongo. Hwnkhe tabuk khe mai mui rok songbainai, kisa fresh rok wngwi tongmani, hwnkhe tabuk ang mai chana hinwi tongo, fresh rok wngwi phaijak, lengsukha bazar ni phai mai mui rok songbaimani. Hwnkhe tabuk khe mai chai paikha, mai chai teisa nogwi malai phikha, mai chabaijak, hwnkhe ani milok, ani chwla, ani bwsai milok kai kwlangmani obo ade achaikha, obo naina hin tongo. Hwnkhe tabuk khe ma khe bol nok tangna nai tongo. Oko o jaga bol nok tangna naimani bo agini kwcham jaga o ang bai ta tangdi hinjagwi no lichu buphang baijak. O jaga o tangdi hinjagwi no o jaga tangna nai tongo tabuk tabuk. O jaga se mai mui rok songnai khe bo jaga wng glak hinwi o jaga ta song tak bol nok ta tangdi hinwi o jaga tangna nai tongo tabuk pala rok kai tongkha. Hwnkhe busuk bo bono chubao loge loge ani papa bo bini bai je samung khlai bo bo haikhe chubao bono. Hwnkhe omo khe manwi bwtwi, hwnkhe wak khurui pariwi nai manwi bwtwi khurui nakha songwi chanani hinwi. Manwi bwtwi je agi phuru ma chamani chwrai phuru tabuk to ma chaya baluk sukha bahai jarokno sido chai manwi nai thuthokno. Hwnkhe tabuk khe ang ani logini milok kai kwlangmani ode achaikha naidi hinwi sahoro hwnkhe bo naina hinwi thangwi tongo. Chini nogo ha kwtal rok tarmani naidi ha alada omo kisi lama rokno obosta naidi bahai jar wngjak pharjak ya gora rok wng tongkha mar khe. Hwnkhe yang khe bo naidi kuwai buphang, o kuwai buphang lama gana gana ni ang agi phai phuru chikon chikon tongmani se musuk kuchuk kuchuk wng thangkha tabuk thaina se nai tongkha buphang kotorma rok khe. Yang khe bo jaga mikhumu per per rwi chamani tabuk je maising hammani mikhumu perliya watwi phuru hwnkhe watwi phaikheno mikhumu perwi ma chao. Hwnkhe obo khe milok kaima rok naina hinwi phaimani tang kisa naigana hinwi. Hwnkhe ko asai asai ya ko habo kwran swngjak hwnkhe ba habo kisa watwi phaimani hasiya, hasini teisa ran khna o asaiya hwnkhe ha kwran ni bagwi da asaiya tamo yong da chai parikha saimanya da khe bono sarik sarik khe twi ma rinai tini ni samung bono ang. Hwnkhe teisa phano kai ma rinai ta. O jaga muski rok bo suk rijak. Hwnkhe o jagani hwnkhe thaipung hwnkhe thogo do mui songjak hwnkhe mar kheno thogo o jagani thaipung. Mui songjak hwnkhe thoknai. Mui kai rimani achaiya. Sarigo se twi lui ma rwnai. Tabuk daily sarik sarik twi lui rinai. Khapai tubujak hwnkhe laiphang tanina hagana tabuk. Thaba laiphang chanai, thaba laiphang kaisa thokjago bagwino. Hwnkhe tini vlog no norok se swngnai tongdi do, ani vlog no paithak jora. Ani lama, ani lama rok. Goyang buphang. Hwnkhe laiphang rok kisa tan gana. Laiphang bolong hwnkhe ani bwsai mui bari khai kwlang thamjamani. Omo hai obosta. Sitra batra wngjak nahadi kunu naithok mwchang kwrwi. Molai rok bo bwtwi khanai jar wngliya omo. Haise kokoi bakai wng paikha ko. Kisa zoom khai phunukgana. Gole. Chikon chikon se wng paijak. Hwnkhe laiphang tan gana tabuk. Laiphang se tan gana. Kono kaham kaham. Chikon. Chikon laiphang bo. Sam khe bo. Hwnkhe ani tha. Tha swnam gana tabuk. Laiphang. Bukur khuk khibinai teisa bono. Hwnkhe ani tha omo, omo se 50 taka. Tamo hinsi da thano tha se ta hin tamo jani tha belai kotor jani ta. Ko, khe thokjago. Market tha, tha bai laiphang khe thokjago ang. Khe ang tha rok swnam gana. Tha bai laiphang khe ang mar khe thokjago do, waisa phuru khe mon bazar o thamani, o tha painai hin thamano ma boya kwrwi. Hwnkhe miya phuru khe chini bazar o naimani se manwi rikha tha. Tha belai kotor jak. Mar khe thokjago ang bono, tha kuni salai bo thokjago bono. Hwnkhe tabuk swnam gana kisa. Hwnkhe laiphang rok ri rikha ang oro. Kutugwi tongo naithok khe. Samung pailaiya pura sanja kwlaikha hwnkhe mar khe samung pailaiya wngo. Satrai rok sokha, satrai rok sokbai nai, wngkha takhum rok chopkha, tok rok chopwi rikha. Tabuk khe laiphang swnamwi rikha ta, tha khe puila no box rijak do. Miya pore khe ang satrai sogwi nakha, hwnkhe mui kutukha hwnkhe laiphang swnamwi ri rikha ta. Ani mui muni karikha, doina ri rikha karina naiphuru. Naidi bwswk colour naithok wng tongkha sudi kormo khe chakha hwnkhe pura thoknai, somjani naimani bo thokkha. Ang omo hai tha kwchak phano chai mano do, omo se 50 taka mare o kwchak mano se. Hwnkhe tabuk ton gana kholobwi, hwnkhe kisa fresh rok wngwi nanai. Mai mui song paimani fresh rok wng pai ang mai chasinai. Khe omo wng sinai ani tinini vlog. Teisa norok bai next vlog o malai phinai. Hwnkhe je nai tongnai rok jotono hambai.